Tingchu ge anui class tewbe za mi hepeu hangkat chang dibe kau, ane zai mi napeu hangkat chang dibe kau zane, anui degumme telung tew ra mei, anui nâume dage anui tâtew ai kebuibe tâ ramme kacheube ne anui mpau keu da. Chuna kane anui hepeume ramme, anui na bam zai anui name dage tâtew ra, anui chame bam zai anui chame dage degumme, anui hename dage tâtew kebuibe tâ ramme, aize anui cheine mpau ki guang ai gu lei. Bible gene heu lei, heu lei, heu leibe Bible study mpia mak ka ze, heu mak ku lei, Bible gene pelane kia ze heu bam mak ku lei kane practical. Chuna, chuna tei ze lung ze bambe luitak gene heu ze rangkie ze rangguang gia dei. Zai chiseu lu ra zene point, point tew ze heu anui mpau guang ai ta da lei, mpau guang ai ta de lei kacheube chize rang ai lei. Anui chuna ka mpau rabe zena, hename dage anui tâtew kebuibe, anui name ziegene mâ tâtew buibe kacheube tâ, aize anui chuna kane mpau wang gu da. Ko gene, Deuteronomy 6 gu 6 gene 7, 8 ge, aize i kia pe kai sai ram ko kia pe kai zai. Aigene anui sap kai lu ze, aine ngeu lu ze anui mai, anui mpau wang a ziegene, hename zu dunggume tei ra mei kacheube, anui mpau wang rabe suage pau bam ze nang kia lau reu zu. Aize hename zu tei rabe, aize raw aibe, Mosabe zu Tingwang ne hingde peibe ramme, chau aize nangnui lungge lit tit kai lu bam ma lei. Nangnui hang runne mak ze, nangnui name zu ketei zun nai bi lau, diligently teach them kacheu lei, sairam kau ge, ketei zun, ledei zun nai bi lau. Apau hingde ramme, Hera gu hingde, Hera zai sie ramme ze, degumme lung ra mei, degumme Hera zu hing ze lung ra mei be, ketei zun nai bi lau. Nang kilung ge kantaube lu zu, helame tatpatbe lu zu rang lau, zai zeikaube lu zu rang lau, chudaibe lu zu rang lau. Aize hename dage aize lingzun nai bi lau. Chirun mak rei, nang telie ge, nang mik nai kak, nang ba ge, pegiak tew ze, pung lu ze, aize Hera sam raw lu ze, ngai mak ra reminder tew ze pung lau, zai nangnui telie kak ge zu, ai nangnui telie ge kak kai lu ze, Hera sam ze aize pie nangnui dage bam bam ra hangge kak lau, zai chirun mak ze nangnui gu ngkam, nangnui gu ngkam hia ge lei ze, door post ge lei ze, Hera sam raw lu ze pie bam lau, tatgut tatpatbe ze, pie nangnui zu rangtau rangkiaibe chang ze bam ra hangge kacheu lei. Aize nangnui Jerusalem tat dezai, Israelme kedei tat dezai, ngka kechangme lei ze penui ngi kahegabe ting ge, Israelme mi hangsame pe ba ratbe, pe ba aige pi lu bamme lei ze nangnui ngau lei. Zai Israelme hangsame aige penui teliebung ge mâ bung tikbe kak kai lu nui pei ge kak lei ngau lei. Aize Mosa zai sie ge a gum ze tew lau. Ai nangnui runne mak ze nangnui nam zu le ledei lau. Ntaukeu, tatpat, tatgeube, zeikeube, chube lu pelane ge pehî nsangne, aize Hera sie za ketai sau mak ze bam lau kacheube, aize henam zu teleu rabe, henam da ling ai sa rabe, tak ze aize anui dage, Bible gene pie guang Israelme dage, Tingwang, Mosa ne kenui diak kaibe, Hera gu hingde aize tei lung rabe ramme rang aibe, anui Bible ne ngau lei. Chiziegene, hemai â degumme anui henam zu tei ra mei, henam dage anui tâ degumme tew ra mei. I aize rang kie kie lei. Hename dage herakiangna i gu za, kelak i gu za, herakiangna pethâu tew lung gu za, society i gu za, henam dage heli guang dai ki lei. I aize 19 rang kie ze bam lei, back to the children. Henam dage anui heli guang dai ze, henam zu teleu dai ki lei. Lungchu dai lei ramme zu teleu ki lei. Aize i mipeu kem lei ze ge kie ge tew guang da, mipui kem lei ge kie tew guang da, youth kem lei ge kie tew guang da, Hera ne nggia bei ze, mina ge kieme lei ze Hera zu le lu tau lu bam kie bam lei kane. Langna langchum ne kem tew ze mipeu ria ram zu po, po, po lu le pelui, ai dai di, pelui, ai dai di be lei ze, ke, ke ge dau lei. hangleume, piba peranchi dime besui rang ra tat tibe kau, keyi gesia chi cham di kau ramme, rahangria ramme, wang pedang piang di di kau, nchai tew makbe kau, besip li makbe kau ramme, mi lui makbe kau ramme zu ze, langna langchum ne kim tew ze, po, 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 le po kau lak ge, rahangria ramme, misongga, menda lui ge lungbe ramme, ma, kekie bam lei. Zene, nchi dibe chang â tew hung dibe zene, catch them young. Hena ze bam luage, penui zu tui lu lau. Hena ze bam lu kiak kai aibe ge tat lu buibe luage, henam zu, anui teleu ze, anui henam zu tui lu mak kai sia lei kacheube, back to the children. I ne aize nai ting rangkie ze bam bam lei. Anui area ge tatguang, mâ mâ tatguang dege, i aize tew tew lei, hename dage anui heraki loi gap kai ge, guang hename zu ze blessing peibe hi le lu ai lei. Hename heraki guang lu, ze ntau lu mi ku le seuchi mak ze, heraki a guang kam bam nu, penui le mi ku seu lu ze penui hangge kegiebe le chî mak ke ta di di zene, wang penui hangge hingnam special blessing kekie tewbe hi, heu ze luai luai ze pe kakak, pe hi ngau lu lua gum ze, henam zene, hingnam kiebe hi tei ze bam bam lei. Chizene, hename dage, anui tingkai kei, anui heura nsomai mak, nsomai rau mak ke lei. Dezaine mai kemai makchu mai kemai, anui hename ne, anui pom-pau lei gu da ze, anui sap-sap lei gu da ze, hename dage anui tingkai ze, anui gu heura le nsomai, zai hename hangge, anui ting le peipat kie ze, hename dage focus. Penui zu pie mi ai ze, anui chige, anui henet kai ze, chige, anui chuk kai ze, anui henam zu teleu ki lei ze i, henai ting rangkie ze bam bam lei. Hename ze, anui ba ge bambe ziegene, zai anui ne teleu lu buibe ting ge bambe ziegene. Railangbe, kenu ka anui mipui ramme, anui naume ramme chau lau. Anui penui dage tâtew mak lu, chau lau chipau, anui naume ram ze chau lau. Degumme tak ne nang dage a dage wang kau lau ze anui pie kechang ai gum ze mai. Anui nam dage mâ tâtew makbe sa. Anui Tingwang sam gene anui de kau tew lei bam lau. Anui mipeu ramme, mina ge kie zu, naria ram zu, peilum ramme kuku zu sui. Hezuâ kiangna. Desu ne ku kau kam lei. Ramiebe kiangna besuine ramme, mâ hi chi makbe keri tok to di di kau anui ha. Kane Bible gene anui nam ram ze, anui nalung ram ze de kau tew lei kacheu lau. Anui loke pie lu ze, hename zu anui Tingwang sam gene de kau leibe rang ai mei, aize chî ai dezaine, aize anui lei ze, hename hangge anui lungtewbe, hename chau mei kacheube, teleu mak kai siabe, anui lungsui ge le pat ku lei. Chidaze, anui aize pie ra hangge, Psalms, ketabe leu, 127 ge, loke i ne kia pat kai gu lei. 127 verse 3. Ketabe leu 127, zai pedum ze 3, aige, Behold, children are a heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Pie le lau, hename ram za, Hera dane wangkeube, Hera ne kela peibe, ramme de lei. Mipui hangkat, pe hena bam ne perachi nchipat ze, pe gu hetuâ de lei, pe gu reward, pe gu hetuâ de lei. Hera ne nggiai kau lei. Pe zie hang, Hera ne pechu nggiai kau lei kacheu lei. Aize hetuâ kat chang ze, ngau kanggiabe gu reward kat chang ze pei kau lei. Chine, hename chau lau za, hename ne, aize Hera dane wangkeube, Hera ne nta kela peibe, anui ne lui chang chî lakbe, anui ne peu chang chî lakbe, aize Hera gu kela lei, zai mipui hena bam ne perachi nchipat ze, wang hena lungpatbe za, mipui gu reward, aize pe gu hetuâ kibe Hera dane peipatbe de lei kacheube anui chî ra de lei. Chiziegene, hename aizane, nta kû kau mak lei, mina ge kie lei ze kedei peireige, penui na lung lei ze ga ze, degume chiam tew lau, penui dong ga ze sok tak bam lei ze misongga bam lei. Bible ge lei anui pie guangge, Naga pui za, pe napeu bam leu lei ze, Naga pui za hap ze, hap ze, Hana le lei ze. pe napeu ze, pechu hung kesang ze bam leu lei ze, pe na gabi ziegene, heraki guang lu ze, muang ze, tewsang mak ze, hap ze, heramiebe pui gum ze, heu ze, hena gabe gu sit ram lei ze kedeiperei ge mina kekie ndau tau ze penui dong ga bam lei. Kane nang zai i Hera ne nggiabe anui name nalung aize, nang dagene, nang pum gene, zai nang nâu dagene, hena ra chî nchi keube ze Hera gu heto pei kau de lei. Hera dane wang lei kacheube ning tau lau. Pe mi hung kasang kau de lei, lui chang chî lak kau de lei. I aize nzimai rang ai mei, rang ai mak mei, i rang kechang ai dai gu lei. Hindu mpe ki kelak raha i nzimai rang ai guai. I a tingtie kesang lei, napoint zu pheu lau bi ze, a nâu anai ne pheu lak ta lei. Christianme kelak ge kai ra sung nu mi kecham mei, Hindume puipeu dage a nu a kai mak lei ze kai, pheu lak ta ta ku lei. Hangsa mâ penui nalung lei ze, nam zu lei tei nei nei, penui tingtie kesang lei, nam zu lei ze lui nei nei. Bam lei le, penui dong ga ze bamme kelak lei ze, bam kam lei kane. Hera ne nggia ze nang chu nalung pei bi za. Rei mi lau. Mâ kedi Hera dane ngau lu de lei kacheube ning ai lau. Hera ne heto pei lei kacheube anui ning tau ai ke lei, kacheube chi nangnui dage rang ai de lei. Chine hename aizane Hera gu kela de lei be anui chi ra de lei. William Wordsworth kacheube peu, poetry raube peu ne rang ai ze, napoine zun che lu pi pi lu. A child is the father of a man, kacheu lei. Napoine zun che che lu, a pau napoine mi napeu de lei kacheu sui. Pau napoine ze lungchu lu ze, mâ ge tew lu ze, mipeu hangke, mi napeu hangke chang gu leibe, pa napoine bam lu ne pau chai mipeu, mi napeu tew ra hangge pa ne ngau pa kai di kau. Chiziegene anui henam zu, anui eu lei, i lei soma, nangnui lei soma, mina ge kie ne, hei, na riam bai, anui a kere ge ta ku lei. Ngai leu leu, bam le bam chui lak, keleu lia, penui neu chak ret ret, nui pei kau leube kau ramme, hangke ge chu tum leube kau ramme. Heu ze, anui â ne, Hera mie dung, hezo poine, zai, desu nung ku bei, hebie nung ku bei, heu ze, anui nam zu lei ze dachak chang makbe mi mui gene, a gume rangpat kai bibi ramme. Nang nam zu nang hezo poine ku tau na nang â hezo peu di kau de lei. Hezo â ne mina ne lungkeu ma, hezo peu ne lungkeu da ga, hezo peu da ne kengkeu kau da ga. Chine nang nam zu desu ku tau na nang â desu peu, Mister Desu di kau lei sui. Mister Monkey heu a kau lei, nang nam zu nang hezo poine tew tau na, nam zu nang hebie tew nang â hebie sei, hebie re heu a kau gai. Anui, nui name, Hera ne kela ilangbe pei lube kau ram zu ze hebie ku bei. Hera ne pe kela tew ze nang gu to hî kibe, a gum ze, hena bam nang nâu, hena bam ne pera chî nchi pe ra Hera ne hingnam mai bi zu ze, anui hezo poine, desu poine ramme tew, mâ hang zu gabe hangge chak kai lu anui mâ zie chei mak kum lei. Kane William Wordsworth ne hena point zu pie lu, pie lau, pau na point ze mina peu de lei ni. Pau chai ze mâ kedi tew ra kau de lei. Chine napoint ramme diam diamme, keleu lia bam kau ram zu nang pie zai, mai kemai pau ram ze doctors me ramme pat ra kau da. Mai kemai zai a pau napoint ramme ze engineers tew guang a ra kau ram da. Mai kemai dezai a pau napoint ram ze politician kedibe anui, kelak ne pat ra kau da anui, ram anui kelo ne pat ra kau da. Zai anui kiduîme da ne pat ra kau da. Pau peu ze, pau napoint ne ngka, pe pei sui tew mak ga keleu lia bam lu lei mai kemai dezai. Aize wang ze, kelak ime, crorepati, lakhpati, millionaires kau lung pat ra kau da. Mai kemai zai mâ chî lu ze officer kedi tew ra da. Mai kemai zai chu lu ze missionary kedi tew ze, Hera samsa kandibe, ziemmena chang ra kau da. Mai kemai zai pastor tew lia kau da, evangelist tew lia kau da. Chipau mikpie ne pie dezai anui nam zu thampela tew ta diu lei. Penui heu bam ma mak chu, penui chîngchu gu mei. Chîngchu zai mâ ge tew kam mak kau zu. Anui mina telung ge, napoine tew ze, tew ze, Hera mie pei sui tew mak bam ma gum, mbunian ra bam ma gum, ngei nro kikang ge, temik, mâ miki ge ne ngei nro tew pro bam ma be lui hangge anui ngau ai di di kau. Kane mai kemai zai ze mina peu chang gu lei. Mai kemai ze mâ kedi ketietewbe ziemmena hangkat chang gu leibe ngau lu ze pie dezaine, pe mi hungme napoine, Hera ne mai kemai chakchu rabe napoine lei ze anui chi ze thampela tew ta diu lei. Chine hename zu ze anui piebe luage, pe mi hungme napoine lei, mâ kat tew rabe napoine lei, mâ kedi anui ram ge tew ra kau lei, anai kiduîme hang mâ kedi tew guang a kau lei, mai kemai chu ze mipeu hangkat, mipui hangkat chang ze anui zu ngkut lei ra anui teleu de a kau lei kacheube, anui ngkut kai rang ai ra. Zai anui chize ning ra kau lei. Americame ne India mpeu zu rang ze, sui Indiame lei ze kelaksia ze, foreign gu relief ram ne lu tew ram ne ngabi lung bam zene, kedai bi zat ge America mpeu ne India mpeu zu rang leu lei. Nang name dai zeu ma hangkereu la lei. Kelaksia lu mâ ga lu ne hena pau ki ki lung pa mei. Azangme ze a gu bank de lei. Hebi mâ rang a ga ta lei sui. Mai kemai ze azang ne lungchu le achu ngkeu kau lei. Miram ne achu pei tui langme aname ne achu teleu a kau a gu bank de lei apau ramme ze. Napoine ramme lungchu zai mai kemaibe chu pie teleu pa ching ta nu ngailak di zaine penui ne pechu pie ze teleu ze ngkut ra hangge zang a nda ne ngau nta di kau lei. Chigumme lungchui anui pung ai ze henam du thampela tew mak gu lei. Chai gethie ze nta ku, heu deuzie tewbe telung ge pie ze lung ai mak gu lei. Mâ kat tew ra hangge nang teleu gu, i le teleu gu lei. Kacheube chize, aize anui chi ra lei. Pa kenabe ge, anui hename zu, anui mipeu, anui tâ, anui nsam ze, hename zu heraki ge nguaguang ai rai lang lau. Aize hera ning lei. Hera ba ge balai rai lang lau. Aize, Lukabe 2 gu 22 ge, ai pie guang zaine anui ngau gu lei. Jisu Khrista zu, pa le hemeipum tew pa hera de lei kane, hemeipum tew ze kedeiperei lungwang ziene, pe pui nai pe peu, Joseph nai Mari le ne, pechu lei ze pung lu ze, ngau lu ze, heraki ngau hang ze, hera ba ge balaibe, tewbe anui ai ne ngau lei. Lukabe 2 gu 22 ge. And when 8 days were completed for the circumcision of the child, this name was called, 22 ge. Now when the days of her purification according to the law of Moses were completed, they brought him to Jerusalem to present him to the Lord. Pa mipui aize hena lung lube chângge, pechu tewka'nchibe hî chang lube chângge, napoine chi zu ze ngau lu ze Jerusalem ge, hera ba ge balai lei. Heraki ge ngau hang lu ze hera ba ge balai lei kacheu lei. Balaibe luge Simeon ne pe ba ne pau lu ze, Hera gau, I hemai â ne, nang keli kelube, nang tewka'nringbe a mik ne ngau sing de lei. I pe achu lei ze, peize ’ntak zeu ne ’ntak lu zu lau. Simeonbe zu Hera gene, ’ndane rangtaube, nang keli kelu na nang mik ne ngau mak tâne nang ringting te mak lei ze, Hera ne rang aibe pa ze hegui ka ze bambe. Napoine Jisu zu ngau lu ze, temple ge, heraki ge ngau hangbe lu pe ba ne pau lu ze, Hera zu ta ze, Hera gau, I hemai â nang keli kelu a mik ne ngau lu de lei, pe achu ’ntak zeu ne ’ntak lu zu lau kacheu. Pechu dedicate tewbe, Hera ba ge balaibe. Anui cha anui name zu heraki nguaguangbe, nguangbe apau gene anui nguaguang wang de lei. Chiziegene, railangba anui name ramme zu, anui chame ramme zu, railangbe tew ze, anui heraki ge nguaguang ze, Hera ba ge balaibe ta ze tew sau mak ze bam lau. Aize Hera ning lei, zai aize pe bang da de lei, pe pî bang de lei, Hera ba ge balaibe, ai, Hera zu kehingbe ziemmena lungchu rabe ze pî bang de lei. Pa kenabe ge, hena ze bam lu, bring your children early to Jesus. Hena ze bam lu ge Jisu dage nguawang kelo ta ni lau. Mathaibe 19 gu 13, 14 ge. Pastor nang ne reu zu kia pa kai da mei. Mathaibe 19 gu 13 benai 14. Hename zu kelo ze penui hena ze bam lu Jisu dage nguawang ta nau. Pe Jisu ne hingnam mai bei ra. Anui aize tew ra nang kau lei nui. mipui tewme ramme, zai pe name, pe puipeu tewme ramme, Jisu zu pe a na zu hingnam mai gu lei, naria ram zu nnui ba zu hai lu e. Kai Jisu da guang pe Jisu ne nnui reige nnui ba ge, pe pa kie lu ze, pe ba ge toi lu ze pe hingnam â da kei nguaguang kau lei. Jisu dage nguaguang bi da luage, kenieme bau ne ngiam kari keri duak keu ze, ta lau. Ai tew kubuak su lau, naria mbai lau. Nang lungsui gum lei, a lungsui gum lei, kenieme bau ze. Nam zu pe Jisu da guang su lau kacheube ram ze. Mâ châ hang zu chak kai makbe. Mâ hang chak kai makbe. Jisu dage name guang zu lei keri taube. Aize nang lungsui, a lungsui kau lei. Kane, ai, Jisu ne rangbe, hei, nam zu keri su lau. Nam zu pe a da guang lau. Penui nguaguang ze pe Jisu ne penui ba, penui pei ge die lu ze hingnam mai ra, kie ra, hingnam pei ra, penui dui ra, lungyi ra, hingnam pei ra hangge Jisu da nguaguang kau lei. Puipeu kaningching kau ram lei ze, nam zu Hera da Jisu da nguaguang lu. Heuze Jisu ne, henam ram zu pe a da guang lau. Penui zu keri ta su lau, gua ta su lau, pe guang lau, tinggîm heguang bam ze hename apaume gu, a gumme ramme gu da zeu. Ka'nchime penui lung ’nchi ze, mâ kesia ningchi mak bamme, innocent children, hemui kesia ningchi mak bamme, ka'nchime, napoine ramme gumme, ne tinggîm gum gu lei kacheu lei. Chine, anui nam zu hena ze bam luge, anui guang ze peize Jisu hangge, Jisu ne pe hingnam mai ra, anui name zu Hera dage nguaguang kelo ta di lau. Nguaguang zi ta nau. Anui Zeliangrongme, zai anui ’ngkeu ze anui zatme ramme, anui nam zu ke keube ze. Anui ne ’ngkeu, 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 anui ne ’ngkeu gumme. ’Nrui tei bak chu ka'ngkeu gum keu ku anui a. Tingchu ze krrr kata, krrr. Heu ze, cheu keliai bi, lingtak keliai bi ze, ’nsa tew lu ze, mai kemai dai ze, dai ge tat kai di mei, dai me tat mei, ’nnam tat ti mei, dai guang mei, anui nam lam lei ze, kin tinggeu ai liang riebe le ga lei. Gui sang gui bam sung u, anui a gum ze, anui nam zu gui kau lei. Hegî guang ze, tuai, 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 kebak chu ku gum ze, tingchu chu lu mâ lang lu pei bei, tew lu nui deu zie tew tat ta, hegî guang ze mâ lang lu tak tew lu pei da, pe paî hang lu, ni hang lu da, na, mi nam zu ka'ngkeu pe, anui a ka'ngkeu lei. Kane Hera dage nguaguang kelo ta nau. Anui a ’ngkeu, ’ngkeu, ’ngkeu. Pe pî ba peranchi pe kai, rahang heleu pe ’ngkeu ’nchi pe kai ga. Nang chu ze challenge tew di zu, a peu. Nei ma. Gume napoi ramme ’ngkeu pe ’ngkau kau zu sui. Niu peren ge hangkapeu. Pe peu zu, gimi pau gap. Pe peu gu gimi. Cartouche aize double, ’ngkau a, double barrel gu gimi bam lei. Muina gimi. Pau gap, lu ze a peu, rangkâng pei zai pei lu, pei mak ka nai gu, ki gu kebui, buipu sei kap chak ka gu da. Pei lu. Gimi pau se lu sui. Pe peu zu kedung ne lei be. Peu lei mâ pelam dai, zie dai ta da. Ga leu lu, ga leu lei ze, pei mak ka, kebui sei ’ngka ne kap chak gu lei gimi pau se, chi lei peu gimi rei, pe gimi rim zu mak rei. Pau lu ze, heu kedung bi ze. Dong ka, ta de kau lei sui. Pei mak la, pei lai ne ga, tew dau la. Kezang lu ge mi hangkat, a peu, tak tew ’ngkie lu kap chak kai gu, kacheu kau lei bam zu sui. ’Ngkeu keu, che, pî ba anui ne ka'ngkeu pe, anui ’ngkeu chi lak lei gu. Anui ’ngkeu, ’ngkeu, ’ngkeu rahang pe kai, ’ngkeu heleu pe kai, ’nchu tew ngap kai bei. ’Nchu kedung, ’nchu kesi. ’Ndai pe lungnapeu, Peren town ge, hai sui zu nangnui hangsa mâ chi mei, Pinrengpeu. Rang le, hero tew kasang kau lei. ’Ngkane chîng ta nu keu ni ne sung u. Chausangme neu lu guang, policeme le tu hingsa ta zu. Policeme le mi zu kiak ku dai ta le. Peran le chi kesang. Football kanthap le, ’ndane hegei ne goalkeeper post tew mak zu, singpak, batam pak ne tew lube. Suikat, lak tokra tew hai ye bi kau zang ne chi e, goalkeeper post ge lak kai dau lu e. Mina le hingsa ta ku lei. Pe peu zu challenge tew, wang petrol bottle ze kedei